1 Yohanes 1 Yohanes bab 1. Apa yang telah wujud sejak mulanya, yang telah kami dengar, yang telah kami lihat, dan yang telah kami sentuh dengan tangan, itulah yang kami beritakan tentang firman yang memberi hidup. Hidup itu telah ditunjukkan. Kami telah melihat dan memberikan kesaksian, serta memberitahumu tentang hidup kekal bersama Bapa yang telah ditunjukkan kepada kami. Kami memberitahumu apa yang telah kami lihat dan dengar, supaya kamu juga dapat bersaudara dengan kami. Sesungguhnya, kami hidup dalam keakraban dengan Bapa dan Anaknya Yesus Kristus. Kami menulis tentang segala ini kepadamu, supaya kebahagiaanmu sempurna. Inilah perutusan yang telah kami dengar daripadanya dan sampaikan kepadamu. Allah itu cahaya, dan sama sekali tiada kegelapan dalamnya. Sekiranya kita mengatakan bahwa kita hidup dalam keakraban dengannya, sedangkan kita melangkah dalam kegelapan, maka kita berdusta dan tidak mengamalkan kebenaran. Tetapi jika kita melangkah dalam cahaya, sebagaimana Allah wujud dalam cahaya, maka benar-benarlah kita hidup dalam persaudaraan satu sama lain, dan darah Yesus, Anaknya, menyucikan kita daripada segala dosa. Sekiranya kita mengatakan bahwa kita tidak berdosa, kita menipu diri kita sendiri, dan kebenaran tidak ada dalam diri kita. Tetapi jika kita mengakui dosa kita kepada Allah, Dia akan menepati janjinya dan berlaku adil. Dia akan mengampunkan dosa kita dan menyucikan kita daripada segala kesalahan. Namun sekiranya kita mengatakan bahwa kita tidak pernah berdosa, kita menuduh Allah itu pendusta dan firman-Nya tidak ada dalam diri kita. 1 Yohanes bab 2. Anak-anakku, aku menuliskan hal-hal ini kepadamu supaya kamu tidak berbuat dosa. Akan tetapi, jika sesiapa berbuat dosa, kita mempunyai seorang pembela ke hadirat Bapa, yaitu Yesus Kristus yang benar itu. Dialah korban pendamaian bagi dosa kita, malah bukan dosa kita sahaja, tetapi dosa seluruh umat manusia. Jika kita taat akan perintah Allah, benarlah kita mengenalnya. Sekiranya seseorang berkata, "Aku mengenal Allah," tetapi tidak taat akan perintahnya, maka dia seorang pendusta dan kebenaran tidak ada dalam dirinya. Tetapi jika sesiapa taat akan firman Allah, maka sempurnalah kasih Allah di dalam orang itu. Dengan demikian, kita ketahui kita ada di dalam Dia. Sesiapa berkata bahwa dia tetap di dalam Allah, hendaklah dia menurut jejak langkah Kristus. Sahabat-sahabat yang kukasihi, perintah yang kutulis ini bukanlah perintah baru. Perintah ini perintah lama yang telah kamu terima dari mulanya. Perintah lama ini firman Allah yang telah kamu dengar. Namun demikian, perintah yang kutulis ini tetap baru. Kebenarannya ternyata pada diri Kristus dan dirimu. Ini disebabkan kegelapan hampir berlalu dan cahaya yang benar telah pun bersinar. Sesiapa yang berkata bahwa dia hidup dalam cahaya, tetapi dia benci akan saudaranya, maka dia tetap berada dalam kegelapan hingga sekarang. Sesiapa yang kasih akan saudaranya hidup dalam cahaya, dan dalam dirinya tidak ada sesuatu pun yang dapat membuatnya kecundang. Tetapi sesiapa yang benci akan saudaranya hidup dalam kegelapan. Dia melangkah dalam kegelapan dan tidak tahu kemana hala tujunya, karena kegelapan telah membutakannya. Anak-anakku, aku menulis kepadamu, karena dosamu telah diampunkan atas nama Kristus. Bapa-bapa, aku menulis kepadamu, karena kamu mengenal Dia yang telah wujud dari mulanya. Orang muda, aku menulis kepadamu, karena kamu telah menewaskan si Durjana. Anak-anakku, aku menulis kepadamu, karena kamu mengenal Bapa. Aku menulis kepadamu, Bapa-bapa, karena kamu mengenal Dia yang telah wujud dari mulanya. Aku menulis kepadamu, orang muda, karena imanmu kukuh. Kamu menaruh firman Allah dalam dirimu, dan kamu telah menewaskan si Durjana. Jangan kasihi dunia ini atau sesuatu di dalamnya. Jika seseorang mengasihi dunia ini, maka kasih terhadap Bapa tidak ada dalam dirinya. Segala yang ada di dunia ini, keinginan nafsu dan mata, serta segala keangkuhan hidup, bukanlah daripada Bapa, tetapi daripada dunia.
Dunia dan segala hawa nafsu yang ada di dalamnya sedang lenyap, tetapi orang yang melakukan kehendak Allah akan kekal selama-lamanya. Anak-anakku, akhir zaman sudah hampir menjelang. Kamu telah diberitahu bahwa Dajjal, penentang Kristus itu, akan muncul. Sekarang pun telah muncul ramai orang yang menentang Kristus. Dengan demikian, kita tahu bahwa akhir zaman sudah hampir menjelang. Mereka telah memisahkan diri daripada kita, tetapi mereka sebenarnya bukanlah sebahagian daripada kita. Jika mereka benar-benar sebahagian daripada kita, tentulah mereka tetap bersama kita. Oleh itu, tindakan mereka memisahkan diri daripada kita menunjukkan ke semua mereka itu bukanlah benar-benar sebahagian daripada kita. Kamu telah menerima pengurapan daripada Yang Kudus, maka kamu mengenal kebenaran. Aku menulis kepadamu bukan kerana kamu tidak mengenal kebenaran, tetapi kerana kamu mengenalnya. Kamu juga tahu bahwa yang dusta tidak berasal daripada yang benar. Sesiapa yang mengatakan bahwa Yesus bukan Kristus, dialah pendusta. Orang itu tidak mengakui Bapa dan Anaknya, dan dialah Dajjal, penentang Kristus. Sesiapa yang tidak mengakui Anak, maka dia juga tidak mengakui Bapa. Sesiapa yang menerima Anak, maka dia juga menerima Bapa. Oleh yang demikian, pastikan perkabaran yang kamu dengar dari mulanya tetap ada di dalam dirimu. Jika perkabaran itu tetap ada di dalam dirimu, kamu akan sentiasa tetap di dalam Anak dan juga di dalam Bapa. Inilah yang dijanjikan kepada kita, yaitu hidup yang kekal. Aku menulis kepadamu tentang mereka yang hendak menyesatkanmu. Tetapi bagi kamu, pengurapan yang kamu terima daripadanya itu tetap ada dalam dirimu. Kamu tidak memerlukan ajaran daripada sesiapa pun, kerana Roh-Nya telah mengajar segalanya kepadamu, dan segalanya benar, tidak ada yang dusta. Oleh itu, tetaplah kamu di dalam Dia. Sekarang pun, hai anak-anakku, kamu harus tetap di dalamnya, supaya apabila Dia datang kelak, kita dapat menghadapnya dengan berani, tanpa rasa malu. Jika kamu tahu bahwa Dia itu benar, maka kamu harus tahu bahwa orang yang melakukan apa yang benar lahir daripada Allah. 1 Yohanes bab 3. Ketahuilah betapa kasihnya Bapa kepada kita sehingga kita disebut anak-anak Allah. Dan sememanglah begitu. Sebabnya dunia ini tidak mengenal kita ialah kerana dunia ini tidak mengenal Allah. Sahabat-sahabat yang kukasihi, sekarang ini kita anak-anak Allah, tetapi belum nyata bagaimana keadaan kita kelak. Tetapi kita tahu bahwa apabila Kristus datang, kita akan menjadi sepertinya, kerana kita akan melihatnya dalam keadaannya yang sebenar. Sesiapa yang menaruh harapan ini kepada Kristus akan memelihara dirinya supaya suci, sebagaimana Kristus itu suci. Sesiapa yang berbuat dosa, dia melakukan keleluasaan kerana dosa itu perbuatan keleluasaan. Kamu tahu bahwa Kristus dihantar untuk menghapuskan dosa umat manusia. Dalam dirinya tiada dosa. Oleh itu, sesiapa yang tetap di dalam Kristus tidak akan berbuat dosa berterusan. Sesiapa yang terus berbuat dosa belum melihat dan mengenal Dia. Anak-anakku, jangan biarkan sesiapa pun menyesatkanmu. Sesiapa yang melakukan apa yang benar adalah orang yang benar seperti Kristus. Orang yang terus berbuat dosa itu berasal daripada iblis, kerana dari mulanya lagi iblis telah berbuat dosa. Itulah sebabnya anak Allah datang untuk membinasakan pekerjaan iblis. Sesiapa yang lahir daripada Allah tidak akan berbuat dosa berterusan, kerana benih Allah ada dalam dirinya. Oleh sebab dia lahir daripada Allah, dia tidak mungkin berbuat dosa berterusan. Dengan demikian, nyatalah perbezaan antara anak-anak Allah dengan anak-anak iblis. Orang yang tidak melakukan apa yang benar bukanlah anak Allah, demikian juga orang yang tidak mengasihi saudaranya. Kamu telah mendengar perkabaran ini dari mulanya. Kita harus kasih mengasihi. Janganlah kita bertindak seperti Kain yang asalnya daripada iblis dan membunuh adiknya sendiri. Mengapakah dia membunuh adiknya? Semata-mata kerana perbuatannya salah sedangkan perbuatan adiknya benar. Oleh itu, saudara-saudaraku, janganlah heran jika kamu dibenci oleh orang di dunia ini.
kita tahu bahwa kita terus hidup dan tidak akan binasa karena kita mengasihi saudara-saudara kita. Sesiapa yang tidak mengasihi saudaranya akan tetap dikuasai oleh maut. Sesiapa yang benci akan saudaranya ialah pembunuh. Kamu tahu bahwa seorang pembunuh tidak mempunyai hidup yang kekal dalam dirinya. Dengan demikian, kita tahu bagaimana cara mengasihi seseorang. Yesus Kristus telah menyerahkan nyawanya untuk kita. Oleh itu, kita harus menyerahkan nyawa kita untuk saudara-saudara kita. Jika seorang yang berharta melihat saudaranya yang miskin memerlukan bantuan, tetapi tidak mahu menolongnya, bagaimanakah kasih Allah dapat hidup dalam dirinya? Anak-anakku, janganlah kasih kita di mulut sahaja. Kita hendaklah kasih mengasihi melalui perbuatan dan kebenaran yang sejati. Dengan demikian, kita tahu bahwa kita anak-anak Allah yang benar dan hati kita tetap damai di hadirat Allah. Sekiranya hati nurani kita menyalahkan kita. Sebabnya kita tahu bahwa Allah lebih besar daripada hati kita dan Allah Maha mengetahui. Oleh yang demikian, saudara-saudara yang kukasihi, jika hati nurani kita tidak menyalahkan kita, kita dapat menghadap Allah dengan tetap hati. Kita menerima apa yang kita minta daripadanya, karena kita taat akan perintahnya dan melakukan apa yang diredainya. Perintahnya adalah, kita harus percaya akan nama anaknya, Yesus Kristus, dan kasih mengasihi seperti suruhan Kristus. Sesiapa yang taat akan perintahnya tetap ada di dalam Allah dan Allah ada di dalamnya. Kita tahu bahwa Allah tetap ada di dalam kita karena Dia telah mengurniakan Roh-Nya kepada kita.